Ɖeviwo ƒe tsɔme nyui ƒe ɣeyiɣi. Children, never tell lie to your daddy. Minɔ ɖeviwo ƒe tsɔme nyui ƒe ɣeyiɣi wɔnawo me. Memleɖa sia memleɖa tso ŋdi ga 8 yi ŋdi ga 10 le Radio Horizon dzi. Children, don't tell lie to your mommy. Children, never tell lie to your daddy. Le wɔna sia mea míase Biblia ŋutinyawo, mawunyagbɔgblɔ, nukokoenyawo, wo ɖokuiwo ta ʋiʋli kple hababiawo. Compassion International Togo kple eƒe tsɔtsihadɔwɔlawo ƒe wɔna ye wònye. Children, never tell lie to your daddy. Ɖeviwo ƒe tsɔme nyui ƒe ɣeyiɣi. Mla ɖevi le mɔ si wòato la nu ne va tsi la woate ɖa le edzi o. Children, make sure you tell them the truth. If you tell them the truth, they will love you more and more. Laissez les petits enfants venir à moi. Laissez-les venir à moi, ne les empêchez pas. Car le royaume des cieux est pour les petits enfants. Laissez venir à moi les petits enfants. Laissez les petits enfants venir à moi. Qu'ils soient noirs ou blancs, ne les empêchez pas. Car le royaume des cieux est pour les petits enfants. Laissez venir à moi les petits enfants. Venir à moi. Laissez-les venir à moi, ne les empêchez pas. Car le royaume des cieux est pour les petits enfants. Laissez venir à moi les petits enfants. Qu'ils soient gros ou maigres, ne les empêchez pas. Qu'ils soient riches ou pauvres, ne les repoussez pas. Car le royaume des cieux est pour les petits enfants. Laissez venir à moi les petits enfants. Laissez les petits enfants venir à moi. Laissez-les venir à moi, ne les empêchez pas. Car le royaume des cieux est pour les petits enfants. Laissez venir à moi les petits enfants. Alléluia. Amen. Miawoe zɔ lo. Miatɔ mianɔ fua. Miawoe kplɔlawo ɖe. Wofɔ. Ah, tsã fɔ nyuie ɖe lo. Woyɔna be Tata Blessing lo. Aha, miawoe fofovi ke la na ye wo la se mia ŋkɔ woyɔnɛ be Tonton Gaëtan lo. Aha, ne míadze wɔna gɔmea míado gbe ɖa. Míasɔ mɔnukpɔkpɔ na mía nɔvi ɖeka ne va do gbe ɖa na mí. Woyɔna be Rɔke afi kekeli. Meɖo 11 ans. Mele CM1. Míaku míado gbe ɖa. Aƒetɔ Yesu mi da kpɔna be wogakplɔ mi va afi sia. Nu sia nu si míava le afi sia la mi kɔ gblẽ le asi me. Wo gbɔgbɔ ɖeka le va nɔ mía dome be le ayi dzi ku mi. Le ŋua míakɔ akpedada nɔ le Yesu me ŋkɔ mi do gbe ɖa. Amen. Ça, c'est magnifique. Aha, CDE amenuveve TG 517 woaviwo ŋkɔ ye mi le sea woso Église Baptiste de Davier. Wole Baptiste hame le Davier ne mi ɖo Davier Église Baptiste. Woabe kpame ye ɖevi yawo le. Woabe sedewoe tɔ amenuveve TG 517. Ahan zã ɖe ya kpɔa todzinɔlɔ tsɔ la ɖo kame kpɔa míaka seŋu wluiwluiwo, mía adzi ha, míako nu, míawɔ fefe, míawɔ biabia alo ŋɖadzia? Ahan míawɔ un ban na Jésus loo. Acclamons, clamons, clamons Jésus. Eh, oh, Jésus est bon, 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 super. Il est super, il est bon, ahan. Mi gblɔ bena mi le dza a dzesi mi. Agba dzesi mi nyuie ɖe mi va mi ɖe mi fiɔ vɔa mi ɖo la dzesi mi ne mi le dza va mia gbɔ aleke miawɔ la va o. Ne mi ɖo davia kpɔa mi la ke ɖe mia ŋutia awo mi ɖo la se le mia gbɔ nyuie ɖe. Eke miawɔ kaka ava mia gbɔ alo leke ye mi le le se de amenuvevea miasɔ mɔnukpɔkpɔ na mia nɔviwo lo. Je m'appelle Agborofia Fikaka. Je suis au CM1. Je vais présenter mon centre. E mi di be yeava CDE amenuvevea la va Davie le Daravo mɔa ŋu la tsɔ mɔa se be yeayi lycée me ene. Ele kpɔ miɔdza la kpɔ centre culturel le fi ma. La kpɔ ŋgbodome la kpɔ bâtisse kpɔ le ŋgbodome nɛ. Ele yi kpɔa mea CDE amenuvevea le kpɔa me loo. Ça, c'est magnifique. C'est vraiment magnifique avec les enfants de l'église baptiste de Davier CDE à VVTG 517. Nous sommes en direct de l'émission L'heure de l'enfant épanoui. Voilà, et nous venons de vous présenter le centre, le CDE à VV. À présent, nous allons donner le micro à notre ami pour une histoire biblique. Míasɔ mɔnukpɔkpɔ na mía nɔvi ne ba agblɔ Biblia ŋuti nya vivi ɖe na mí loo. Woyɔnam be Dimado Ngɔmi de la Marusa. Medi be maƒo ƒu na mi ku le Esta me ŋutinya ŋuti. Eva va eme be Esta ele Israel me. Fifia Esta tsyɔ̃evi wònyi etɔa kple nɔawo kple gbɔ. Fifia yi ke wole Israel wova ɖewo yi aboyo bena woava atrɔ zu kluvi le du bu me. Fifia du yi ke me wova kplɔ wo yia, eva va eme be efia la va ɖe srɔ̃. Ye keŋgbɔe efia la ɖe srɔ̃a, wotsiã na nyɔnuviwo dana ɖi anɔ nu fiɔ kekeŋ keŋgbɔe efia va tsiã na amewo. Fifia Esta tsã eya menye dua me tɔ vɔa wova yɔe ye wole nu fiɔm keke kɔa efia va ɖe srɔ̃ kɔa eva tia Esta bena nenyo yi srɔ̃ vɔa Esta menyo edu ma me tɔ. Fifia eva va eme bena efia gã ye me ŋutimedzɔla gã ɖeka eva ɖo be yeava wu Esta me dumetɔ ɖewo ɖe nyo Israeletɔwo. Fifia yi ke va be yeava wua Esta mata gã ɖe le edua me ye wòse ye wòva yi Esta gbɔ ye meva gblɔe nɛ bena nenema ye esrɔ̃ me ŋutimegã ɖeka dzi bena yeawu ye ma loo. Ye Esta gblɔe nɛ bena ye ŋutɔ nya bena le edua mea, ne efia mekɔ ye ma atsi ɖo ɖa o oa, miate meɖo mɔ ayi efia gbɔ. Ne le yina ma ke ɖeko woawu. Ye Esta gblɔ na atagã bena wonetsi ŋdɔ ne woado gbe ɖa. Ye tsɛ atsi ŋdɔ ne yewoado gbe ɖa. Ne yeanɔ nama ne yeayi esrɔ̃a gbɔ. Ne yigbɔ va ke le anya be Mawu ve ye ŋuti vɔ ne yemegbɔ va o kɔa, wonenya be yekpɔe ma loo. Ye wotsi ŋdɔ do gbe ɖa vɔ kɔa, Esta dzo yina esrɔ̃a gbɔ le fiasa me. Edzo yina kɔa, Mawu amenuvevea esrɔ̃a kpɔe le mɔdzi xoxo ye wòkɔ ematia ɖo ɖe bena wonekɔ na esrɔ̃a na ye. Esta wokɔ atsia nɛ Esta va esrɔ̃a gbɔ ye meva gblɔ nɛ bena na ame enya dzɔe ma ye ame yi ke ŋutɔ dzi bena yeava wu Esta me dumetɔ yiwo ke ne nyi Israel wova tso ye ŋutɔ tsɔ wu loo. Ça, c'est magnifique. C'est vraiment magnifique. Mi se Biblia ŋutinya. Wole ƒo nuƒo ku ɖe ame ɖe ŋuti. Me kewo ŋuti woƒo nuƒo ku ɖo le Biblia ŋutinya ya me o. Quels sont les personnages de l'histoire biblique? Aha, mía nɔvi. Je m'appelle Ajanshi Jolie. Mele xɔ ne meɖo ƒe amewo. Esa. Esther, aha. Qui encore? Esa menyinawo. Esa menyinɛ. Me keke o. Efia. Aha. Dzɔlawo. Aha. C'est fini. On est d'accord? Oui. C'est vrai? Oui. Ahan. Esa me nyi nɛwo, efia, dzɔlawo. Kudo mekɔ Esta ŋutɔ. Ok. Míayi edzia? Ahan. Fifia leçon ke mia mi tire o alo nusɔsrɔ̃ ke ye mi mi srɔ̃ le Biblia ŋutinya ya me. Ahan. Woyɔnam be Ɖimaɖokɔ Miɖela Marisa. Ŋutinya yi ke mesrɔ̃ le nya mea enyo bena ŋgaɖo vɔ̃e le nɔviwo ŋuti o, ŋgaɖo vɔ̃e le Mawu me viwo ŋuti o. Ne le ɖo vɔ̃e le Mawu me viwo ŋutia, ke wò ŋutɔ wòe la tsi me loo. Ahan. Wobe ne wòɖo vɔ̃e le ame ɖe ŋutia, wò ŋutɔ wòe la tsi eme alo ame ke le ku dɔa ŋutɔe la dze dɔa me alo? Ahan, akpe. Míasɔ mɔnukpɔkpɔ na mía nɔvi. Woyɔnam be Adzɔni Yawa etɔ na me. Nusɔsrɔ̃ ke míaɖe le mawunya ya mee nye bena ne le dze dɔ ye wosabɔ le fiaƒu me alo tsɔ nya ɖe ŋutiwò ya, laka ɖe Mawu dzi eye lado gbe ɖa nɛ kɔa, ela ɖe wò to le eme. Bravo! Wobe ne wòka ɖe Mawu dzi ye wòdo gbe ɖa nɛa, ela wɔ ɖe ko. Ela ɖe wò to le eme. Ahan, eɖe me ke to le nuke me o. Ne ame ɖe dza kukua, mikɔ asi dzi. Ahan, mía nɔvi. Woyɔnam be Rɔ̃ke afi kekeli meɖo 11 ans mele ƒe atɔ̃. Esa ye Mawu ɖe to le ame vɔ̃e ɖewo ma si me. Ahan, me kewo ye woɖo be woawu o. Woyɔnam be Afatsa Yaw Desire, mele CM1. Ame kewo dzi be yeawu le ŋutinya ya mea ye nyi Esta kple eƒe ƒomeawo. Esta kple eƒe ƒomeawo. Bravo! Esta kple eƒe ƒomeawo nyawo. Ye wobe yewoawu wo vɔ wowu wo alo? Wowu wo kekem alo? Ao. O womete wu woa? Akpe na Yesu. Míwɔ míƒo asikpe ɖeka na Yesu loo. Ça, c'est magnifique. Wobe Esta ewɔ nukɔ etsi nu dɔ be do gbe ɖa alo? Ahan. Esta be dumetɔwo aɖe leke woyɔna wo? Ahan, mía dada. Israelviwo. Israelviwo. Ahan. Israelviwo do gbe ɖa. Fifia ko wodo gbe ɖa ɖe, meke va tsi eme o. Meke va tsi eme o. Ahan, mía nɔvi. Ame ke di be yeawu Israelviwoa, ye ŋutɔe va tsi eme loo. Ahan, leke woyɔnɛ o? Ame ke ye le ku doa be amewo ne dze emea ɖe, leke woyɔnɛ ŋutɔ? Ɛhɛn. Haman. Haman. Eh, bravo! Haman ŋutɔ tsi eme alo? Ahan. Fifia ɖe, me ke ye be nue le vea dɔme nɛ kaka ye be va dzi bena wo ne wu Israelviwo ma. Ame ɖe be nue vena dɔme nɛ la abe ame ya ɖe ŋɖo la nɔ fi o la, me ke nye ame o. Ame ke la ɖo eŋuti ama nɛ bɔnbɔn ɖeka. Ɖeke le dzi bɔnbɔn ɖeka o. Ahan, mía nɔvi ke do awu dzia. Je m'appelle Agbada Eya Etɔna. Je suis au CE2, j'ai 11 ans. Eme ŋkɔe nye Esther. Ebe ŋkɔe nye Esther. Ao, ame ɖe le, ame ɖe le, leke woyɔna ame o? Oui. Je m'appelle Gafa Makekeli, je suis au CE2, j'ai 8 ans. Woyɔna amea bena Israelviwo. Woyɔna amea bena Israelviwoa? Ao, leke woyɔna amea o? Ame ɖeka leke, ame ɖeka leke wobe woawua, eye wokpɔ ye ŋuti wodzi la wu ame kpɔtɔewo. Amea be nu vena dɔme na Haman ŋutɔ loo. Leke woyɔnɛ o? Bɔnbɔn ma ne dzoa? Ao. Bɔnbɔn ma dza ɖo avion loo. Edza ɖo avion loo. Ɛhɛn, aha míasɔ mɔnukpɔkpɔ na mía nɔvia. Ame yi ke be nu ve dɔme na Haman ye ŋkɔe tɔ Esa menyi nɛ. Esa menyi nɛ ŋkɔa ye wa. Leke woyɔnɛ o? Quel est son nom? Tu veux te racheter? Aha, ebe aha, be yeatrɔ va yi ɖo Je ŋkua. m'appelle Gafa Makekeli, je suis au CE2, j'ai 8 ans. Woyɔna amea bena Madoha. Mardoha, un bas pour elle. Ehn, Mardoha, Mardoché. Mardoché était l'ennemi de Aman. Aman mudina be yeakpɔ Mardoha o. Be Mardoha, nu ke ye be le kpɔ le Mardoha me o. Ekpɔ bena Mardoha, esɔ ɖe sɔ to ye ŋuti be ye musɔ ku Mardoha o. Ele bia ŋu ɖe ŋuti ye wa. Aha, bebe, ne la nyua Mardoha ya. Eɖo la ku ne ya vo. Vɔa ɖe Mawu lɔ̃a? Mawu lɔ̃ be Mardoha ne kua? Nu ka wova wɔ na Mardoha? Emegbea nu kae va dzɔ ɖe Mardoha ŋuti o? Nu kae va dzɔ ɖe edzi o? Qu'est-ce qui est arrivé par après à Mardoché que Aman avait voulu tuer? Woyɔnam be Ɖimaɖewo Kɔmi de la Marisa. Anyi ke ne va dzɔ le Mardoxa ye dzi enyo be. Wova wu Haman le Mardochée me teƒe. Wova wu Haman le Mardochée be teƒe ye wowɔ ŋɖe na Mardochée. Wowɔ ŋɖe nɛ. Ŋkɔ wɔ nɛ o. Ke wowu Haman ɖe teƒea ŋkɔ wɔ nɛ Mardochée o. Qu'est-ce qu'on a fait à Mardochée? Bɔnbɔn ma le dzo lo. Wokplɔe. Wowɔ ŋɖe nɛ le dukɔ be ŋkume. Ŋkɔ wɔ nɛ o. Ŋkɔ wɔ nɛ le dukɔa be ŋkume o. Wokɔe kɔ ɖo amegã. Wokɔe ɖo amegã hã. Wokafui, wokplɔe ɖi sa le dua me. Ye wogblɔ be leke o. Bena so gbedzi ame ya ye woɖo la do ɖo dzi loo. Ye wodzra ɖo nɛ keke ye be ɖi sa le dua me. Ye wokɔe wɔ amegã alo. Aha, fifia ame ke ŋutɔ di be yeanye amegã ye be le di bena mado ha ne kua, nu kae wowɔ nɛ o? Wowui ye be ku ye wosɔ ɖo anyigba me. Ye woɖi, wodoe ɖo dzi eŋua? Ye ŋutia ame ɖe kpe ŋgba dzi vɔe na nɔviɔ loo. Ne wodzi vɔe na nɔviwòa, Mawu malɔ̃ wò ŋutɔ le ati eme loo. Aha, míaƒo asikpe na mía ɖokuiwo. Ça, c'est magnifique. Akpe na mi kaka loo. Aha, nous allons continuer ou bien míakpã. Mi la kpã alo mi ŋgba kpã o. Ha, míasɔ mɔnukpɔkpɔ na mía nɔviwo. Ke ŋgbe míasɔ mɔnukpɔkpɔ na mía nɔvi pastor mawunyagblɔla ne va gblɔ mawunya vivi na mía. Mi la dzi ha vivi ɖeka. Míadzi ha? Aha. Mɔnukpɔkpɔ su mia si zɔ loo. Woyɔnam be Ajanshi Jolie. Mele xɔ ene me ɖo ƒe amewo. Enfant de Dieu, je suis enfant de Dieu. Three, go. Enfant de Dieu, je suis enfant de Dieu. Enfant de Dieu, je suis enfant de Dieu. Et personne ne peut me toucher quand je suis enfant de Dieu. Prunelle de Dieu, je suis prunelle de Dieu. Prunelle de Dieu, je suis prunelle de Dieu. Et personne ne peut me toucher. Car je suis prunelle de Dieu. Acclamons, clamons, clamons. Jésus. Et oh, Jésus est bon, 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 super. Il est super, il est bon. Nous allons donner le micro au prédicateur. Míasɔ mɔnukpɔkpɔ na míabe eh, mawunyagblɔla ne bava gblɔ mawunya na mí loo. Je me nomme Adokpe Kossi Julien. Je suis en classe de quatrième. Aujourd'hui, nous allons prêcher la parole de Dieu. Le titre du message est Quelle est la chose la plus importante pour toi? Passage biblique. Luc 10, verset 38 à 42. En ce moment, nous allons donner la parole à notre sœur Natacha. Luc 10, verset 38. Là, il est écrit: Comme Jésus était en chemin avec ses disciples, il entra dans un village et une femme nommée Marthe le reçut dans sa maison. Elle avait une sœur nommée Marie qui s'étant assise au pied du Seigneur écoutait sa parole. Marthe, occupée à divers soins domestiques, survint et dit: Seigneur, cela ne te fait-il rien que ma sœur me laisse seule pour servir? Dis-lui donc de m'aider. Le Seigneur lui répondit: Marthe, Marthe, tu t'inquiètes et tu t'agites pour beaucoup de choses. Une seule chose est nécessaire. Marthe a choisi la bonne part qui ne lui sera point ôtée. Amen. Amen. Ça, c'est magnifique. Je remercie la sœur pour la lecture. Nous voulons d'abord saluer nos frères et nos sœurs du cluster Zio Centre, le PIERF, les animateurs, les volontaires du CDE Amenuveve. Les membres de l'église baptiste de Davier, notre pasteur et tous ceux qui nous écoutent en ce moment. Nous rendons grâce au Seigneur pour la vie de tout le monde et pour nous avoir donné cette occasion pour vous prêcher sa parole. Bien-aimés, le titre de notre message, comme je viens de le dire, est Quelle est la chose la plus importante pour toi? Le passage nous dit que Jésus, dans son voyage dans un village, se rendait dans la maison d'une famille où se trouvaient deux femmes qui s'appelaient Marie et Marthe. Qu'est-ce qui s'est passé? Arrivé, Marthe se souciant et était absorbée par les nombreux soucis du service, alors que sa sœur Marie était assise au pied de Jésus, au pied de Jésus pour l'écouter. Marthe s'est fâchée et a demandé à Jésus de conseiller sa sœur pour venir l'aider. Jésus appela Marthe deux fois en lui disant, Tu t'inquiètes et tu te donnes la peine pour beaucoup de choses, mais une seule chose est importante. Laquelle? C'est ce que ta sœur Marie a choisi. Qu'est-ce que ce passage veut nous enseigner? Il y a deux catégories de personnes dans ce monde. 1. Celles qui se sont lancées dans plusieurs activités et n'ont même pas le temps à d'autres choses, croyant qu'elles sont en train de faire l'essentiel. 2. D'autres personnes sont celles qui aiment la prière, l'adoration, la louange, en bref, la communion avec le Seigneur. Notons que Jésus n'a pas demandé à Marthe de venir s'asseoir pour l'écouter, ni à Marie d'aller aider sa sœur, parce que Jésus n'a pas trouvé le service que Marthe rendait comme mauvais, mais plutôt la place que ce service occupait dans sa vie. Notre service que nous rendons va s'arrêter après la mort, mais notre communion avec Jésus ne s'arrêtera jamais. Quelles leçons nous pouvons tirer dans cette histoire? En tant que chrétiens, nous devons savoir la chose la plus importante pour nous. Se vaquer à de diverses activités n'est pas une mauvaise chose, mais nous devons comprendre que tout ce que nous faisons dans ce monde s'arrêtera un jour. Mais notre communion avec Dieu est très importante car elle nous apporte un épanouissement dans ce monde et elle nous amènera dans la félicité éternelle de notre Dieu. Ainsi, nous devons tout faire, quelles que soient nos occupations, être en communion avec Dieu. Que Dieu vous bénisse et bénisse aussi sa parole dans notre vie. Amen. Ebadamu. Akɔta. Nous remercions notre prédicateur, nous remercions l'homme de Dieu qui est au milieu de nous. Mi de akpe na Mawu nyagblɔla ke le mía dome ke sɔ Mawu nya na mía. Míasɔ ɖo dɔwɔwɔ me. Míakpe ɖe mía nɔnɔ ŋuti bena ne ba yi ŋkɔ na mí lo. Mi se Mawu nya alo? Aha, míadze agba ne míawɔ dɔ ku ɖe ŋuti lo. Míasɔ mɔnukpɔkpɔ na todzinɔlawo la ɖo kame lo ɖo kame míanɔ kasi ŋu vɔ ke ŋgbɔ la ɖo kamea nu ke mi la wɔ míawɔ biabia gbogbo ame ke la ɖo biabia ŋuti nyuie ɖea amia la xɔ nukɔ. Bɔnbɔn bɔnbɔn ma le ʋu me lo ehua le dzadzo lo. Aha ne be mi se biabia lo miabe biabia ne va mi se biabia lo. Biabia ne va. Mi se biabia lo. Biabia ne va. Biabia so kakakaka va dze aƒeɖusi nye dzi. Edze ɖe edzi. Aha ne kɔ yɔ na wò. Eye nam be amewo nyi Kɔmla Emile. Emile. Aha, tu fais quelle classe? C2. C2. Il faut me réciter un verset biblique que tu connais par cœur. Un verset biblique que tu connais par cœur. Aha. Luc 10, verset 11. Là, il est écrit. Là, il est écrit. Un verset biblique que tu connais par cœur. Mía dzo abɔnbo ma ne dzoa? Ahan, chauffeur le dza kun hua lo. Tso hu ele dzo lo. Ne dzo ya? Mi se biabia lo. Biabia ne va. Biabia so kaka va dze ŋkɔ le fia. Je m'appelle Gafa Makekeli. Je suis au C2. J'ai 8 ans. Je vais réciter. Je vais réciter un verset biblique. Ephésiens 6, verset 1 à 2. Là, il est écrit: Enfants, obéissez à vos parents selon le Seigneur, car cela est juste. Honore ton père et ta mère. C'est le premier commandement avec une promesse. Amen. Amen. Un bon pour elle. Woyrɔ gbogbo ɖe loo. Mise biabia loo. Biabia sɔ kaka va dze miɔnye dzi. Comment t'appelles-tu? Tu fais quelle classe? Je m'appelle Poti Yafi Emefa. Je suis en classe de sixième. En classe de sixième. Voilà. Quelles sont les couleurs qui composent le drapeau togolais? Les couleurs qui composent le drapeau togolais sont: on a jaune, rouge, blanc, vert. Vert. Voilà, le jaune signifie quoi? Le vert signifie quoi? Le blanc signifie quoi? Et le rouge? Le rouge signifie le symbole, le sang versé pour conquérir l'indépendance. Oui. Le jaune signifie le symbole. Le jaune signifie. Bonbon Mado Moulo. On donne la chance à une autre personne qui peut répondre à cette question. Quelles sont les couleurs qui composent le drapeau togolais et leur signification? Amérique Mleo. Ok, Bonbon Majolo. Aha, míasɔ mɔnukpɔkpɔ na mía nɔvi ɖe le fia. Woyɔnam be Dimado Kɔmi Marusa. Le drapeau togolais a quatre couleurs qui sont le blanc, le rouge, le jaune et le vert. Le vert signifie l'agriculture. Le jaune signifie la loyauté. Le rouge signifie le sang versé par nos aïeux pour conquérir l'indépendance. Le blanc signifie la liberté et la pureté. Aha. Ça, c'est magnifique. Très bien. Monsieur Biabialo. Allô, Mimbalezio. Tata là, elle nous taquine trop, on ne veut plus Biabia, hein. Biabia ngba ke o. Ne Biabia la va kwa mia ne kwa si dzi ke ŋgbe Biabia ne va lo. Keke le dzi la xɔ Biabia o. Oh, ame ɖe kpe mi dza kɔ asi dzi o. Ah. Jolie question le dza va la. Ah o, mi kɔ asi yi dzi la. Mi kɔ asi yi dzi la. Ame ke do awu dzĩa ala ɖo nyanti piɔn ne si te. Levez-vous, mademoiselle, je m'appelle, je suis en classe 2. Je m'appelle Agbada Eyaetona. Je suis au CE2, j'ai 11 ans. 11 ans au C2. Question pour un champion. Donnez-moi le nom de trois animateurs de votre CDE Amenuveve. Miabe kplɔla ame etɔ̃ ve nyi ŋkɔ. Coordinateur. Assistant. Eh, coordinateur ve ŋkɔ ɖe. Leke woyɔna coordinateur o? Assistant leke woyɔnɛ o? Ame etɔ̃ gbɔ nyi me ke o. Mi ye dzi patapatapata. Bɔnbɔn ma le dzo lo. Eh, coordinateur la bi dzi do. Ne wova ɖo centre la be, attention, tu connais pas mon nom? Evɔ trɔ ɖo eŋuti. Ɖo eŋuti, ɖo eŋuti, ɖo eŋuti. Le coordinateur s'appelle Monsieur Kondo Amour. Aha. L'assistant. L'assistant s'appelle Monsieur assistant. Là. Ok, bien, bien, Nejo, allô? Aha, mais quelle a bien, bien, Qui va répondre à la question? Voilà, notre ami. Je m'appelle Gafa Makekeli. Je suis au CE2. J'ai 8 ans. Notre tonton s'appelle Maouko. On a aussi tonton Azel. Tonton Maouko, il fait quoi? Il nous enseigne. Et qui encore? Tonton Azel. Tonton Azel fait quoi? Il enseigne. Il enseigne. Qui encore? J'ai dit trois, hein. Qui encore? On n'a que les tontons qu'on connaît, les enseignants qu'on connaît et puis les animateurs, on ne les connaît pas. Les animateurs s'appellent coordinateurs, assistants, santé et qui encore? Comptable, c'est comme ça que vous les appelez. Encore. Exercice de maison. Arrivez au CDE Amenuveve, demandez à vos animateurs quels sont leurs noms et revenez à Radio Horizon. Donnez la réponse juste. Et là, il y a. Mia ye dia. Ah, mia sɔmɔ kpɔkpɔ na mi mia gba dzi havivi ɖeka nam ne mia ye dzi lo. Mɔsa, mɔsa, mɔsantre, tri, go. Mɔsa, mɔsa, mɔsantre. Mɔsantre s'appelle Amenuveve. Mɔsa, mɔsa, mɔsantre. Mɔsantre s'appelle Amenuveve. J'y vais avec plaisir. J'y vais avec plaisir. On y est avec plaisir. Mɔsantre s'appelle Amenuveve. J'y vais avec plaisir. J'y vais avec plaisir. Moi j'y vais avec plaisir. Mɔsantre s'appelle Amenuveve. Mɔsa, mɔsa, mɔsantre. Mɔsantre s'appelle Amenuveve. J'y vais avec plaisir. J'y vais avec plaisir. On y est avec plaisir. Mɔsantre s'appelle Amenuveve. J'y vais avec plaisir. J'y vais avec plaisir. Moi j'y vais avec plaisir. Mɔsantre s'appelle Amenuveve. Avec plaisir. Mɔsantre s'appelle Amenuveve. J'y vais avec plaisir. J'y vais avec plaisir. Moi j'y vais avec plaisir. Mɔsantre s'appelle Amenuveve. Clamant, clamant, Jésus. Et oh, Jésus est bon, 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 super. Il est bon, il est super. Ou bien il n'est pas super? Il est super. Nous... Ok, mia sɔ mɔnukpɔkpɔ na mia nɔvi. Ebe ya wɔ nu aɖe. Woyɔna enu ke be dza wɔ abe histoire drôle be ya do nukokoe vi ɖe na mi. Mia sɔ mɔnukpɔkpɔ nɛ loo. Je m'appelle Agbada Akou Béatrice. Je suis au CM1. J'ai 11 ans. Miss Eglilo. Egli neva. Egli dze ʋu keke dze le ŋkugbagbãnɔ ɖe dzi. Edze le dzi. Egadze ʋu keke dze le gatɔ gã ɖe dzi. Edze le dzi. Egadze le bafa ɖe dzi. Edze le dzi. Mile mile koa, egatɔ yɔ dukɔ katã be yeaɖu azã na wo. Fifia wole azã ɖu kakaka gatɔ atsɔ gadoe le wuwum. Amewo le aƒea do be ega ega. Vɔ ŋkugbagbãnɔa lé se vɔ meti afɔ ye wòle asi tsam kaka le fɔ. Bafa ya dzo nɔ anyi le kekevia me vɔ meti atso afɔ o. Dɔme le vẽ. Fifia ŋkugbagbãnɔ gafɔ keke menya bena yi va ɖo bafa ma kɔme. Fifia bafa tsɛ dzo nɔ anyi kekevia me dɔme dzo le vẽ. Fifia ŋkugbagbãnɔ gafɔ keke menya bena yi va ɖo bafa ma kɔme koa. Bafa ŋlɔ kɔ gã aɖe ko zi ɖe ta ne gum. Ye ko do ɣli bena wuwui ɖevia la mi xɔ hama le esi. Fifia egadzo le gama ke mele dzom o. Vɔ dɔme dzo le bafa vẽ ba yi ko bafa gbaŋlɔ kɔ gã aɖe gazi ɖe ta ne gum. Ye gado ɣli ke bena wuwui ɖevia la mi xɔ hama le esi. Eglia eglia manya tena ba ma kɔ va ble mi lo ezã ɖe. Embasino. Aha. Akpe kaka lo. Yo. Mia sɔ mɔnukpɔkpɔ na fefewɔlawo zɔn lo. Yo. Fefewɔlawo mi va mi va mi va. Kɔkɔkɔ. Ame. Voisin. Yo. Bonjour. Bonjour. Meɖe ku mele akalo si la ɖe dzi. Ɖe le nye akalo si la ɖe na. Ɛ medze si akalo si la ɖe. Xɔlɔ̃ nye ɖe si na akaloa ɖi. Dzo yi etsɔ trɔ ga ve le ava lo. Ago. Ama. Meɖe ku mekpɔ dɔ ɖe na wòe. Le kpɔ dɔ na ma. Ɛ. Yo akpe se. Ame ɖe va be le akalo si la dzi ɖe ye ma me va gbɔ ma agblɔe na be etsɔ trɔ ga ve le ava lo. Yo mava. Kɔkɔkɔ. Ame wozɔe. Yo meɖe ku me va vɔ lo. Yo. Kɔkɔkɔ. Ame. Yo meva lo. Yo. Dabra fo kɔ dzoe alo akalo si la ke dzi le lia alo. Yo. Bonjour na lo akalo si la. Bonjour. Meɖe ku me va xɔlɔ̃ nya gbɔ be mele akalo si la ɖe dzi me bena yi xɔlɔ̃ ɖe si na akalo me ɖo game na be mava lo. Yo. Meɖe ku le si na akalo anyia. Ɛ me si ne nyui. Le si ne vovovoa. Ɛ me si ne vovovo. Ne sia ɖe ƒe nene wòte wɔna. Ɔ ne me sia ete wɔna ena gake ne megasia ete wɔna doe na. Vɔ gake ne mesi nyuie ɖevi ɖeke meka sie ŋu oa, ete wɔna kana. Woyɔnam be Rɔke Avi Kekeli. Nusɔsɔ ke mía ɖe le kɔsete ya me nye bena mía dzilawo ɖo la de viwo suku be viwo ŋgba va nɔ un an, deux ans, trois ans, quatre ans yɔ be un an, deux ans, trois ans alo quatre ans loo. Ça, c'est magnifique. Mi dze agbagba míayi sukulu se ɖeviwo. Ame ɖe ŋgba tsa homo loo. Mi nenɔ míava nɔ yɔ deux na, trois na, quatre na, quatre na edu ye se. Ɛɛ mi ŋgba yɔ quatre ans be quatre na o loo. Akpe kaka loo. Aha míasɔ mɔnukpɔkpɔ na mía nɔvi ɖeka. Ebe nya ɖe le ye si yeasɔ ƒo koko na dukɔa. Eŋutia todzinɔlawo nenɔ todzi loo. Míasɔ mɔnukpɔkpɔ nɛ loo. Je m'appelle Gafa Makekeli. Je suis au CE2. J'ai 8 ans. Je vais faire le plaidoyer. Permettez-moi, mademoiselle Blessing, de saluer tous les auditeurs de la radio Horizon. Meɖe kuku Tata Blessing ɖe mɔ na ne mado gbe na Radio Horizon me dɔwɔlawo kple todzinɔlawo katã. Nos parents, Mía dzilawo, les membres de l'église baptiste de Davier et nos camarades au CDE Amenuveve. Baptiste de Davier hametɔwo kple mía xɔlɔ̃wo le CDE Amenuveve. Bonjour à vous tous. Ŋdi bɔkɔ na mi. Si nous sommes là aujourd'hui, Ne míele mia gbɔ egbea, c'est pour vous présenter les 12 droits fondamentaux des enfants. Ɖe mídi be míava ƒo ƒu na mi ku ɖe ɖeviwo medze na ame wuieve yiwo ke ne le vevia ŋuti. En effet, nous avons constaté que les droits des enfants sont bafoués dans nos communautés un peu partout et même dans leur propre ménage. Le nyateƒe mea, míva do dzesi bena amewo le ɖo afɔ ɖeviwo medze na dzi le dua me kple woa ŋutɔwo ƒe aƒewo me ŋutɔ tsã wogale ɖo afɔ ɖeviwo medze na wo dzi. C'est la raison qui nous amène à vous présenter leurs droits. Tamesusu ya ŋutie míva ɖo be míava ƒo ƒu na mi ku ɖe ɖeviwo medze na wo ŋuti. Il y en a plusieurs, Ɖeviwo medze na wo le gbogbo ɖe. mais nous allons juste vous présenter les 12 les plus fondamentaux de ces pépinières qui sont sans nul doute la relève de demain de nos communautés, de notre chère patrie, le Togo. Ɖeviwo medze na wo le sugbɔ. Vɔa míaƒo ƒu na mi ku ɖe ɖeviwo medze na ame wuieve yiwo ke ne le vevia ŋuti ku ɖe ɖevi yiwo ke ne le míame dua me kple míaƒe dukɔ Togoa ƒe tsɔme. 1. Tous les enfants sont égaux en droit, filles ou garçons, quelle que soit leur origine ou celle de leurs parents. Ɖeviwo katã wosɔ le dze na ɖeka me. Nyɔnu alo ŋutsu meka woaƒe dzɔtsoƒe alo woa dzilawo ƒe dzɔtsoƒe o. 2. Chaque enfant doit pouvoir vivre en famille. Ɖevi ɖe sia ɖe ɖo la nɔna agbe le ƒome me. 3. Chaque enfant doit avoir une identité, un nom, Un prénom, une nationalité. Evi ɖe sia ɖe ɖo la ɖona eƒe ƒome ŋkɔ, eƒe aƒeme ŋkɔ kple eƒe dumevinyenye ƒe agbalẽ. 4. Chaque enfant doit être correctement nourri et soigné. Ɖevi ɖe sia ɖe ɖo la ɖuna nu nyuie wòaɖi na ƒodo tsã nyuie ɖe eye woakpɔ na eme lãmesẽ me nyawo gbɔ tsã nyuie. 5. Chaque enfant a le droit à l'éducation et au loisir. Tsena ye wònyo na evi sia vi bena woafia nɛ nu alo woahe nɛ le nɔnɔme nyuitɔ nu eye woana tsã be wòaɖe na ame dzakɛ vi ɖe. 6. Chaque enfant qui a un handicap a le droit d'être aidé à vivre avec les autres en étant le plus autonome possible. Tsena wònyo na ɖevi wɔametɔ ɖe sia ɖe bena woakpe na ɖe eŋuti be yetsã wòanɔ agbe le etɔwo dome eye womana be wòanɔ agbe nɔ le etɔwo dome o. Ke boŋ woagakpe ɖe eŋuti be ye ŋutɔ la nɔ eɖokui si ale yi ke ne dzea. 7. Chaque enfant a le droit à la protection de sa vie privée. Dzena ye wònyo na vi sia vi bena woakpɔ na eƒe nyawaɣlawo ta. 8. Chaque enfant a le droit de s'exprimer et d'être entendu sur les questions qui le concernent. Dzena ye wònyo na vi sia vi bena woaƒo na ƒu eye woaɖo na ke woase ne eme nyawo le enya yiwo ke ɖe kea ŋu. Eva va na ame gaɖewo me bena ne evi ɖe dzi be yeaƒo ƒu koa, wogblɔna bena eya ne bɔŋ ta mekpɔ tsi o ta eya ne bɔŋ ye enya yi ke ne le dzidzi na via womelɔ̃na be via negblɔe o. Vɔa mídi be míagblɔ nɛ be egbea dze na ye wònyo na vi sia vi be woase ne eme nya woawlɔ eye woawɔ na dzi nɛ. 9. Chaque enfant doit être protégé contre toutes les formes de violence. Woɖo la kpɔna vi sia vi ta le funyamewɔwɔ ɖe sia ɖe ta. 10. Personne n'a le droit d'exploiter un enfant. Ame ɖeke meɖo dze na bena wòazãna evi atsɔ kpɔna ga alo atsɔ kpɔna atsɔ wɔna asitsatsa kpɔtɔe o. 11. Lorsqu'il commet une infraction, délit, vol, chaque enfant a le droit à une justice adaptée à son âge. Ne vava me be ɖevi ɖe wɔ nu trama, ewu ame alo efifia, dze na ye wònyo nɛ be woahe to nɛ le eƒe yi ke ne le sia nu. 12. En temps de guerre, les enfants doivent être protégés en priorité et ne peuvent devenir soldats. Le aʋawɔwɔ me gamea, woɖo akpɔ na vi sia vi ta le nɔnɔme nyuitɔ nu eye womeva nana be eviwo la trɔ va zuna sɔdzɔ. Eva vana eme be ne aʋa va dzɔa, wova tsɔna etu na ɖeviwo be wotsɔnɛ va da tu. Vɔa mídi be míagblɔ egbea bena woɖo akpɔ na vi sia vi ta le aʋawɔƒe game womana be woatrɔ va zuna sɔdzɔ o. Acclamons, clamons, clamons Jésus. Eh, oh, Jésus est bon, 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 super. Miawoe koko kokoa eɖo tome na todzinɔlawo. Akpe na mi kaka Mawu ne yra mi loo. Yo. Ne yra mi loo. Amen. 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 Aha, míasɔ mɔnukpɔkpɔ na míanɔ le mía dome. Ebe nya ɖe le ye si be yeagblɔe loo. Aŋkɔnye nyi Sou Aku Pelagie ye woyɔnam. Nu ke magblɔ ku ɖe compassion alo amenuveve ƒe hame ya ŋuti nye bena, amenuvevea gɔme nye be enu si ke medze na wò eye wòsu asiwò. Mele ƒom ƒo ku ɖe amenuveve ƒe dɔ ya ŋuti bena edɔ gã yi ke amenuveve ya le wɔm na mí le Davie du ya mea, enye dɔ gã aɖe. Amenuveve la eyi ele kplɔ mía amewo egbe me kekea me mígba kpɔtɔ gba le agbea. Amenuveve compassion ya ena be mía amewo mígba kpɔtɔ gba le agbe gba. Mía viwo medzena dɔ ye míkɔna ga koe kplɔna mía viwo yina kɔŋdzi o. Míwo ŋutɔwo míaƒe zazã ɖewo lia. Ne wo mi hiã woa, wokpena ɖe mía ŋuti le wɔna ɖe kpekpe me alo ne mi dze dɔ ne medze dɔa, compassion tɔwo megblẽm ɖi o. Wokpe ɖe ŋutinye eye wodo afɔ nam, womeɖe alɔ le dɔléle nye me nya me o. Ta mele da akpe ne Mawu le compassion tɔwo katã alo ame yiwo le kplɔ compassion mele da akpe ne Mawu le woƒe agbe ta. Eye gba yi dzi nye bena mía ame ɖewo mía viwoa kpeɖeŋutɔ le wo si eye mí nɔna vome bena nu yi ke mí mexɔe se oa eva suna mía si. Ema ye woyɔna be amenuveve. Ta mele da akpe ne Mawu le compassion be hamea ta loo. Akpe kaka loo. Eva si na. Merci beaucoup. C'est la fin de cette émission, l'heure de l'enfant épanoui avec les enfants de l'église baptiste de Davier, CDE, Amenou VVTG 517. Merci de nous avoir suivis. À la prochaine. Merci aux enfants. Au revoir les amis. Au revoir, Tata. Venez à moi. Laissez-les venir à moi. Ne les empêchez pas. Car le royaume des cieux est pour les petits enfants. Laissez venir à moi les petits enfants. Laissez les petits enfants venir à moi. Qu'ils soient noirs ou blancs, ne les empêchez pas. Car le royaume des cieux est pour les petits enfants. Laissez venir à moi les petits enfants. Laissez les petits enfants venir à moi. Laissez-les venir à moi, ne les empêchez pas. Car le royaume des cieux est pour les petits enfants. Laissez venir à moi les petits enfants. Qu'ils soient gros ou maigres, ne les empêchez pas.